Moni ntine Jackie nde tinafotokoza za spacecraft imene yatumizidwa ku dzuwa mpaka solar probe nde akhala akuyembekezera kuti amve ngati kuti itakhale ndi signal, itapereke signal kuti yafika pafupi ndi dzuwa ndipo yachita survive. Nde akhala akudikirira akunena kuti paka anali out of signal, panalibe signal ina iliyonse, sanamve china chilichonse, kunangokhala zi kwa masiku 7 kunali zi. Nde pena amaona ngati mwina chaphulika kaya chanyeka kaya zatani, koma tinanena kunena kuti signal akuyembekezera kuti ifika pa 28 December, koma zapeza kuti signal ija yabwera msanga, yafika dzulo pa 27 December ma 5 koloko mamawa. Nde dziko la ma scientist ndi ma physicist kunali chikondwerero choopsa chifukwa chonena kuti za break a record kulowa mu history kunena kuti chinthu choyamba kuchoka pa dziko lapansi kuyandikana kufika pafupi ndi dzuwa. Nde kufika pafupi kwake sikuti ndi pafupi mene tikuganizira, ndi 6.1 million kilometers away. Yadutsa maplaneti ambiri kunena kuti monga chithunzi ichi chimene mukuonera, pakayo ali pafupi choncho kumazungulira dzuwa lija kudutsa maplaneti ena oti anali patsogolo kuyambira Mercury, kudutsa Mercury. Nde ndi history, yapanga history kunena kuti chinthu choyamba kuyandikana ndi dzuwa. Pali zinthu zambiri zomwe ma scientist kaya ma physicists amapanga pa dziko panopa kugwiritsa ntchito dzuwa, kuwala kwa dzuwa chani. Koma zonsezo zomwe anapanga oloma solar panels amene timagwiritsa ntchito kumayatsira magetsi, kuphikira, pali radiation yonena kuti imachoka ku dzuwa, amagwiritsa ntchito ma radioactive zinthu zosiyana-siyana. Zinamapangira mabomba amene muganizire mabomba oseyacha sinde atchula zioneka ngati ndikunena zina zake, koma mabomba a mass destruction ya amene amaopsa anapangidwa kuphatikizaponso nzeru za kuwala kwa dzuwa, radiation ya dzuwa yonena kuti information yomwe anali nayo sinali yochita kukhala yambiri bwanji, even kuchiza cancer, amagwiritsa ntchito ma radioactive rice, ma radiotherapy awa, zonsezo zikugwiritsa ntchito radioactivity. Zinthu zonena kuti zimachokera kutiko, zimachokera ku mphamvu ya dzuwa. Zonsezo zinapangidwa ndi information yochepa kwambiri yomwe tili nayo yokhudza dzuwa. Ndi apapa mene paka wapanga wazungulira pafupi ndikutenga information, yatenga information yambiri, yajambula zambiri zonena kuti sitimazidziwa, koma mene yajambula chonchimu akuti ayambano kuchita interpret information yonse yomwe yatumizidwayo mu January. Nde panopo sitikudziwa, tangodziwa unena kuti yachita survive ndipo yapereka signal. Pamene popo yajambula zambiri, yatenga information yambiri pafupi, information yonena kuti now adziwa kuti pali izi zinaso zoti sitimazidziwa. Nde sitikudziwa kuti zisintha dziko mwa mtundu wanji, zisintha dziko chifukwa chonena kuti zigwiritsidwa ntchito mu njira zosiyana-siyana. Zina zonena kuti sazatiululira. Nde tikupangidwa mankhwala, kupangidwa zinthu zida, kupangidwa zinthu zambiri zonena kuti sitinachita imagine kudzera ku information yomwe adayitenge kuchoka pachani, kuchoka kudzuwako. Dziko lisinthika. Nchifukwa chake maiko anzathu amatukuka sizitherapo, amakhala ofufuza kuti tingatani kuti tichite advance, ndi amangokwerakwerabe, mangotukukirabe. Nde izizi monga chitsanzo china ena amachita study light, timanena kuti palibe chinthu chomwe chimathamanga kwambiri kuposa speed of light, kuwala kuja. Koma ena sagona tulo afuna adziwe kuti kodi kuwala kumayenda bwanji, chifukwa chani kumawala, mukuwala muli chani. Anapeza kuti mkati mwa kuwala muja muli ma photons, muli tizidutswa amaticha ma photons. Ma photons yo amagwiritsa ntchito kupangira zinthu zina mukuwalamo. Komanso achita discover chinthu china chimene akuchitcha negative time, akuti nthawi yobwerera mbuyo. Iyoyo ndi subject yokha ngati yoopsa, anthu sayikonda, imene yachita discover ndi University of Toronto, ma physicists akumeneko mchigawo cha quantum physics kapena quantum mechanics. Ndi zoti amayang'ana china chilichonse kuti kodi muli chani, achita discover kuti nthawi ikhoza kubwerera mbuyo. Koma akukana kuti sitikutanthauza kunena kuti ndi time travel chani, akubisa akuthawa pamene akuafufuza kuti kodi inuyo mukufufuza chani. Chifukwa zofufuza zina zinzoopsa kuti sokoneza dziko, koma
imeneyo tizayikamba nthawi ina ya negative time. Apa timangofuna kupereka update kuti paka solar probe watumiza signal wakwanitsa kujambula dzuwa pafupi nkuona zomwe zili pamenepo. Ndiye kwinako mukhale tsiku lopambana. Zikomo kwambiri.